Umunyempano wese ugenda guhuna nk'umunyempano, igihe ukora ukavusa umwete, ishaka, ubuhinga n'ubukeza umukono, ndagukunda nk'umuririmbyi. Twe kera nta urubuga, ntabwo ruriho. Benshi ntabwo bari bazi ko runabaho. Waramenya kumva ngo Facebook, mbwa ntiwazi ko indirimbo ijako, waje ko Facebook wumva ngo yahoo.com, ntiwamenye ivyo ari byo. Yahoo cyari giki? Ico gihe twabi niyo bita Google. Google. Muga ntavyo bari basi. Ngo rumwe no mu baririmbyi ngo baje ngo mu muziki ngo bifitiye ngo amahera y'iwabo, ngo wari mu boss harya basisokeye, mwarabonana kiya gihe? Braza, je bajya twaricarana kaje nifise amahera yanje. N'ubu je umuziki ndacyakora amahera yanje. Je nta sinzovuga ngo hari ngo ndafise umubosi ngo amfashe umuziki. Je umuziki n'ubu nkunda gukora gato kanje personnel. Yes, bakunzi ba Rogis TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, mbi nyuma ya kamera ni Kibanomika, barenge baha amasanamu ameze neza cyane. Uno muzi turi kumwe n'umuririmbyi novuga yuko none twa legend, kuko numwe mu baririmbyi batanguye kera ariko n'ubu unye bakibandanya akazi kiwe k'umuziki, yitwa ODB kuva mu ntara ya Ngozi, ariko asanzwe akorera akazi kiwe mu gisagara cya Bujumbura. ODB, ndakora mukije. Nanje nakuramukije, ndaramukije n'abakunzi ba Rogis TV. Ba Roy TV. Ubwa mbere na mbere maze kukeza kwanza, waberewe, uje waberewe, waje nk'umusani kwanza. Asante sana. Ninde yakwambitse, canke niwe wiyambitse? Je niyambitse. Niwe wiyambitse. Uheruka gusohora indirimbo, novuga yuko ari imwe mu ndirimbo zabaye hit, novuga yuko yigeze kuririmbwa n'umusani azwi itwa Akesi. Mwigeme, mwigeme, ndagukunda, ntugire impungenge. Abantu benshi baribaza ati ijya ni cover, byagenze gute? So indirimbo, nibaze indirimbo naririmbye sindiba basohoye. Indirimbo mu mutwe, ubwenge n'ivyiyumviro vyanje n'umwanya n'uburyo n'ubuhinga n'ubukerebutsi bwanje. Akese mbasohoye indirimbo ishaka gusa nk'irya, nivyo vyiyumviro vyiwe, ivyiyumviro vyiwe. Nta commentaire birebire noshirako. Mugabo hari abantu bashobora kuvuga ati ijya ndirimbo warayimwibye. Indirimbo hata ndi muri ya kera sana, ndi muri ya kera cyane. Ni iya kera gute? Duhe Kera. umuco. C'est-à-dire indirimbo, sinavuga ngo Akese yasohoye indirimbo yanje, kuko amajambo ntacyamaze. Gikuru ntimuticaye hamwe ngo muyage, ntuza kuvuga cyangwa ngo mushwane, uzavuga ko umuntu yagutwaye indirimbo cyangwa mvuge cyangwa avuga ko nanyitwaye indirimbo. C'est-à-dire yanje na Akesi, Akesi ku ruhande rwiwe afise ivyo yakoze, nanjye ku ruhande rwanje nafise ivyo nakoze. Nakoze indirimbo, nawe hama mu nyuma akora indirimbo. Nimba yakoze indirimbo, yayikoze, nanjye nayo narakoze. Umva, ni indirimbo gusa. Kuko we ko waririmbye indirimbo abandi baririmbye? Ntabwo bagize bayiririmba. Kandi mu gihe kuri YouTube kwa Kesi hari abantu bashobora kuvuga ati aba batipe none baribanye, byagenze gute? Akesi afise indirimbo, yamba afise indirimbo yitwa Urabaruta. Indirimbo nyinshi ziyitirana. Urabaruta. Amajambo agasha bamwe gute? Amajambo ashobora kuba amajambo, urukundo rurasa. Urukundo rurasa. Urukundo, amajambo y'urukundo na mitoma n'imwe. Hage umuntu azokubwira ngo afise imitoma isumba y'abandi. Imitoma ku isi y'urukundo n'imwe. Uri umwe mu baririmbyi baririmbye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, zihayagiza igihugu, n'ubu unya zigica ku mateleviziyo menshi agiye atandukanye. Akariro kubera ko umenga karagabanutse? So akariro ntikagabanutse. Gusa kugabanuka gato, imipango umuntu aba ariko arapanga, ariko ategura tere. Amaze ariko ategura tere, kwitonda gusohora vyinshi bitafise akamaro, wosohora bike bifise akamaro. Akariro burya ntikagabanutse, ahubwo ndi mu kazi, mu gikoni niko nateka. Ejo haza birasha. Harya ndimo warimana na Misirano yitwa gute? Ndiko twemera misono yitwa Igihugu ni Gwacu. Igihugu ni kwacu, igihugu ni kwacu. Numva ko ndayizi. Muri kino gihe abaririmbyi benshi bagiye batandukanye bariko barakora, bari ku muvuduko. ODB nawe byo bitegura gute? Ya, ahubwo muri iyi minsi umuvuduko ngira ngiyeko ndiko, sinumva uko nawita. Notoka ni nk'uw'amashetani. Muri iyi minsi, umva ko mperuka kubaha Urabaruta, indirimbo yakozwe kera gusa irabanza irantakarana. Maze gutakara, mubwo ubuhinga bwaraje, iraboneka. Maze kuboneka nayibahaye, niba barayikurikirana mu minsi ngenda baha indirimbo nshasha, kandi iza kuzita vyoroshe. Iza kuza. Itabyoroshe. Iri ku rundi rwego. Akazi k'umuziki burya harya n'akazi nk'ubundi buzi ku bantu bashobora kubona umenga umuziki ntaco umaze. Ah, c'est-à-dire ku bantu bawukora n'akazi. Ku batawukora niho mbona akora akazi. Kuba umwe wese aryoherwa icyo akora cyangwa cakagaya icyo adakora. Aryoherwa icyo akora canke akagaya icyo adakora. Bishitse ukabyara umwana akifuza kwinjira mu muziki uko uwuzi n'uko nyine wawubonye, uwo mwemerera? Jewe umuntu afise impano yiwe ndamwemerera, mbere no kumufasha namufasha. Uwo mu managing, hari abandi baririmbyi ashobora kuvuga ati je sinokomeye ko umwana wanje ashobora kuja mu Jewe muziki. no managinga. Ni uwuhe muririmbyi nka mu gihugu cy'u Burundi wifuza kuzokorana nawe collab, utazi ko umaze gukora nyinshi? Oya, si uvuga ngo naka. Je bose, abo turakorana bose tuzokora. Muzokora. Uri umuririmbyi, hariho abandi n'abandi baririmbyi, niba muririmbyi ushobora kuvuga ati umuririmbyi ndamukunda sana? Baja abaririmbyi bose ndabakunda. Mugabo urashobora kuvuga ati ndamukunda ubwa mbere na mbere gusumba? Umaze gucaguramo umuntu, c'est-à-dire ni nka kwa kundi, ni nka kurya uba ugiye uba uri ahantu mu nkumu ugakundamo umukobwa umwe. Umunyempano wese ugenda gukunda nk'umunyempano. Igihe ukora ukavisa umwete, ishaka, uburenganzira bukeza umukora nuko. Ndagukunda nk'umuririmbyi. Mbaze gucagura ngo nkunda naka, c'est-à-dire umva hari ikindi kintu cumi twari duhuye. Kumaze kumunyempano nkaba ndi umunyempano, turabanyempano gusa. Tuza gukundana. Muri kino gihe ngo ruguru ngo niho hasigaye amafaranga, ngo ibiteramo ngo bisigaye biza ari byinshi, ngo uri mu bantu bakunda gutegura ibiteramo cyane hariya ruguru, ukaguma wigira kwicira amafaranga mu mujyi, naho gute? Ngira nakubwira ikintu ca mbere benshi bakunda kwibaza kandi bakakibaza mugabo bikananira ko bagisobanukirwa. Mu muji sinavuga ko ari habi, ni heza. Ariko zomenye yuko abanyamuji nta rukundo mufise. Gute? Sinzi. Gute? Nta rukundo mufise. C'est-à-dire iyo umuntu hariya ni ahantu hari akazi. Ino burya nta buzi bwinshi buhari ino, abantu bose bari nta n'ubuzi bafise burenze, mugo usanga bari busy. Oh, umaze kuvuga yuko mu gisagara ata rukundo bafise kandi aribo bantu ba mbere boba binjiza ama views menshi ku mbuga z'iwanyu, ntumva yuko uba uriko uravuga ibitari byo? Hagiye urubuga ntuzohare ko ari umunyagisagara. Uzorabe commentaires nyinshi usanga ari z'abantu bari hanze. Usanga benshi abarugu cyangwa bari hanze. Burya nta bantu bari ngaho babikunda cyane, usanga bariko barakota ama commentaires yanjye. Ya kandi barabutambagiza. Ni babandi bakunda ukize, bakunda ukize, abanyamuji bakunda ukize. Nawe ujya ushobora kugira umugenzi, ukagira umugenzi utunze, bimaze uguherako ugasanga nta kikwiruka inyuma. C'est-à-dire wa muntu uba mutarugira urukundo, ariko umuntu wa ruguru, umuntu agura kugwako avuga ati naka gusa ndamuzi tu. Oya, igisigaye nacyo ndazi ntabyasaba birebire. Uri umwe mu baririmbyi novuga yuko amasanamu aza ari make ku bikorwa byawe, biva kuki? Azari make. Hajya ntabwo ngo ntawusangira n'utabega. Ega kurya ikintu cyose gikorwa n'uburyo. Gikorwa n'uburyo. Bikorwa n'uburyo gute kandi ushobora gukora audio ya 300 000 mu kananirwa na video ya Emily ushobora kuronka video? None tuwasamye na Emily umva harimo audio zingahe? Mm? Umva harimo audio zingahe? Sasa si unafika unamwambia director njoo tufanye kazi, unampatia hizo 500 000, unafanya unashoot Ibyo video. Byose biva ni wa mpango, ni bwa buryo bwanze. Burya uburyo ikintu uragipanga, hanyuma uburyo nabwo bukaronderwa, bubonetse ukagikora, butamutse naho ukaba urihanganye. Icyo yipfuza ibyo utari buronke, ubwo bitegure, hama ejo haza ubironke. Akazi k'umuziki, wowe ndisire yuko watanguye umuziki YouTube itari atayihari. Byagenda gute mwebwe ico gihe? Sije ahubwo ndatangazwa n'abantu benshi usanga nko muri iyi minsi usanga benshi byagenda bagaye ngo yabaye sitari ngo yarose ama views n'ibihumbi. Twe kera nta urubuga ntabwo rwari ruriho. Ahubwo benshi ntabwo bari bazi ko runabaho. Waramenya kumva ngo Facebook, mbwa ntibazi ko indirimbo ijako, wazi ko Facebook wumva ngo Yahoo ko ntiwamenye ivyo ari byo. Yahoo ya cyari giki? Ico gihe twavi niyo bita Google. Google. Muga ntavyo bari bazi. Wavyumva nkuko matwi amenga uvyumva nk'ikindi kintu cyakahise. Si ntiwumva ko ari ikizoba, umva nk'iyo cyabaye cyarenganye. Nkuko bavuga muri ba sokuru na basokuruza ngo ba. Bantare rugamba, Ntare wa cyambara ntama, bandi ukavyumva nk'uko ari ibintu byabayeho. Ubwo CD cyagiye byari bigoye. Indirimbo nta mémoire zari zihari, nta flash zariho, hari ama CD. Hari ama CD. CD warakora umuziki ugashira mu CD, CD yagiye yabora, umuziki warafuditse. Cyangwa bagenda mu giteramo, ugenda witwaye umufuko, wibagiwe ukayicarako, waca uyivuna. Ariko ubu turi ntuze indirimbo yishyira kuri YouTube. Ngo rumwe no mu baririmbyi ngo baje ngo mu muziki ngo bifitiye ngo amahera y'iwabo, ngo wari umu boss harya basisuke, mwarabonana kiyagiye? Braza, je bajya twaricarana kaje nifise amahera yanje. N'ubu je umuziki ndacyakora amahera yanje. Je nta sinzovuga ngo hari ngo ndafise umu boss ngo amfashe umuziki. Je umuziki n'ubu nkunda gukora gato kanje personnel. Kubera ko utinya gukora collab? Gato ntiyakwikora, igihe ntikiragera. Geni kiragera, umaze hafi imyaka 20 muri game. None uzi imipango yanje? Ndafise exécutif wanje. Harimo Nubwagera icyo gihe kikagera, indirimbo zazikora. Mugabo inoti usa n'uwuyifise. Ah? Amafaranga usa n'uwuyafise. Kuri ikintu cyose mupanga amahera n'ivyiyumvi, amahera no na programme biratandukanye. Sugira amahera, programme, ugasanga iyo programme y'icyo kintu ko wayipanze ushobora guca ucicanga n'ibindi bintu. Ikintu cya mbere umuririmbyi yatangwe bishitse ukiyumvira ubusano ukaja mu muziki, ikintu cya mbere gitangura konona umusani kiba ari giki nkawe nk'umuririmbyi? Ah, si ukuvuga ngo ikintu cya mbere kimwe, ahubwo ikintu kiba mu muntu, kuko ntikiba muri bose. Harabononwa n'ibitandukanye. Hari benshi bicwa na six. Six irabica cyane. Iyo six kunimwica aragara, we akabona ko amaze kuronka iyo zina, atakiri umuntu wo kw'isi, umenga arengeye abandi bantu. Mwe handi ba boss bafise n'amafaranga menshi, umusuma ariko atembera kuri six gusa, nta mahera afise. Cya kabiri, benshi bagaca bicwa imogi. Imogi. Swing nyinshi, abakobwa ngo sexy, bumva ngo namaze kuronka, maze kuronka sexy, ngo abakobwa bose ngo bamvugishe ngo aranyumvira. Bijya si byiza. Mwebwe kiya gihe kugira mubaronke byaragorana. Cya gihe kugira uronke no ushira muri video byaragorana. Video bavuga ati mama mbonye cyo bakambona, bazovuga ko nataye akaranga, ko ntibari bizi umuziki aricyo. Ntibari bazi umuziki Ntibari icari. bamenye icyo aricyo, ko umuziki ari akazi. Odibire, kandi ndagushimire. Namwe ndabishimiye. Yes, bakunzi ba Rogis TV, kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, inyuma ya kamera ni Kibanomike. Bananyamuka na subscribe na comment, turabakunda cyane.